Un gigante emerge. El calor abrasador del Cretácico baña la orilla fangosa del gran río. Entre la maleza densa y los troncos caídos, un leve movimiento interrumpe la calma. Un huevo, más grande que la cabeza de un hombre, tiembla y se agrieta. De pronto, una garra afilada atraviesa la cáscara. Fragmentos del cascarón caen al barro. Un pequeño hocico alargado, con dientes como dagas diminutas, asoma entre las grietas. Luego, con un último esfuerzo, la criatura rompe su prisión y cae al suelo con un chirrido agudo. Es un Spinosaurus recién nacido. Su piel es escamosa y oscura, con reflejos verdosos que se confunden con el follaje. Su cuerpo es pequeño, pero sus patas ya muestran la fuerza que tendrá en el futuro. La cría levanta la cabeza, oliendo el aire húmedo del pantano, su nuevo hogar. No está solo. Otros huevos comienzan a romperse a su alrededor. Uno a uno, sus hermanos emergen de sus caparazones, inquietos y hambrientos. Pero en la naturaleza, incluso el primer día de vida es una lucha por la supervivencia. Las sombras se mueven entre los árboles. Ojos depredadores observan la escena. Un Deltadromeus, un dinosaurio ágil y carnívoro, acecha desde la distancia. Su hocico delgado se abre, revelando afilados dientes diseñados para desgarrar carne. La criatura ha olfateado el aroma de los recién nacidos y está lista para atacar. Los Spinosaurus bebés chillan y buscan refugio entre los restos de su nido. Pero uno de ellos, el más grande, el primero en salir del huevo, no huye. Con un gruñido bajo, se planta firme en el suelo fangoso. Sus diminutas garras se tensan. Sus ojos se fijan en la bestia hambrienta que se acerca. Es pequeño, pero la sangre de un cazador corre por sus venas. Y está a punto de descubrirlo. El aire es espeso, cargado con el aroma de barro húmedo y vegetación en descomposición. Entre la maleza, el Deltadromeus avanza en silencio, su cuerpo delgado y ágil deslizándose como una sombra sobre la tierra blanda. Sus ojos oscuros brillan con hambre, su hocico se contrae con impaciencia. Los pequeños Spinosaurus se agrupan, temblorosos, ocultándose tras los restos de los huevos rotos. Son frágiles, vulnerables. Presas fáciles para un carnívoro experimentado. Pero uno de ellos no corre. El primogénito del nido, aún cubierto de trozos de cáscara, se mantiene firme en el barro. Sus patas traseras, aunque torpes, ya muestran una fuerza inusual. Su hocico alargado se eleva y, en su interior, una fila de pequeños dientes afilados brilla bajo la luz filtrada del sol. El Deltadromeus lanza un gruñido bajo. Un aviso. Pero el pequeño Spinosaurus responde con algo inesperado, un rugido rasposo y desafiante. No es fuerte. No es aterrador. Pero es una señal de lo que está por venir. El cazador no se detiene. Da un paso más, la boca entreabierta, listo para atacar. Y entonces, un estruendo sacude la maleza. Un rugido verdadero, profundo y aterrador, hace temblar los árboles. La tierra tiembla bajo el peso de algo gigantesco. Desde la espesura, una figura emerge como una pesadilla viviente. La madre Spinosaurus. Su cuerpo, cubierto de cicatrices de antiguas batallas, se alza como un coloso sobre la orilla del río. Sus ojos dorados se fijan en el intruso con una furia asesina. Su hocico alargado se abre, dejando escapar otro rugido que estremece el aire y hace que el Deltadromeus se congele en su lugar. Pero es demasiado tarde para correr. Con un solo movimiento, la enorme garra de la madre se estrella contra el cuerpo del depredador menor, lanzándolo varios metros contra un tronco caído. Un chillido de agonía corta el aire, seguido por el crujido de huesos quebrándose. El silencio cae sobre el pantano. La madre se gira lentamente, su enorme silueta proyectando una sombra sobre su camada. Sus ojos se posan en el pequeño que había desafiado al enemigo. Lo observa por un momento, y luego emite un sonido bajo, casi un gruñido de aprobación. El pequeño Spinosaurus no lo sabe aún, pero ese rugido que lanzó, ese primer desafío, será solo el comienzo. Un día, su rugido hará temblar la tierra entera. La bruma matutina cubre la superficie del río como un velo fantasmal.
Entre los árboles milenarios y el fango espeso, las criaturas del Cretácico se preparan para otro día de caza y supervivencia. Pero aquí, en lo profundo del pantano, existe una ley no escrita: este territorio pertenece a los gigantes. El pequeño Spinosaurus avanza torpemente entre la vegetación densa. Sus patas aún son inestables, pero cada día se fortalecen. Ha pasado semanas observando a su madre, aprendiendo con cada movimiento. Ya ha probado la carne de peces atrapados en el río y ha sentido la sangre cálida de una presa entre sus dientes por primera vez. Pero hoy, por primera vez, se aventurará más allá del nido. El lodo húmedo cede bajo su peso mientras camina. El pantano es un mundo hostil. Sombras se mueven bajo el agua. Criaturas desconocidas acechan en la maleza. Pero lo que más llama su atención no es un depredador al acecho, sino algo aún más asombroso. A través de la neblina, emergen gigantes. Los Paralititan, enormes saurópodos de cuello largo, se desplazan lentamente por el agua poco profunda. Son bestias colosales, con cuerpos del tamaño de edificios y cuellos que se extienden como serpientes hacia el cielo. Sus pisadas hacen vibrar el suelo con cada paso, dejando profundas huellas en el barro. El joven Spinosaurus se detiene, asombrado. Nunca había visto criaturas tan inmensas. Su instinto le dice que estos titanes no son presas fáciles. Son demasiado grandes, demasiado poderosos. Pero entonces, un sonido lo hace girar. Un Carcharodontosaurus ha llegado. La bestia, casi tan grande como un Tyrannosaurus Rex, avanza entre la maleza. Sus ojos oscuros y su hocico lleno de dientes afilados reflejan la determinación de un cazador que no conoce el miedo. Está aquí por los saurópodos. El joven Spinosaurus observa con atención. Su madre le ha enseñado que los Carcharodontosaurus son rivales formidables. Son carnívoros agresivos, cazadores de grandes presas. Pero lo que ocurre a continuación le mostrará algo que nunca olvidará. Uno de los Paralititan, el más viejo y enorme, ruge y se gira con una violencia inesperada. Su enorme cola se eleva en el aire y, con un golpe devastador, impacta de lleno en el costado del Carcharodontosaurus. El rugido del depredador se convierte en un chillido de dolor. La bestia es lanzada varios metros, chocando contra un árbol y desplomándose en el barro con un fuerte estruendo. Está herido. El joven Spinosaurus observa con los ojos muy abiertos. Los titanes del pantano no son presas fáciles. Pero su madre le enseñará que, con el tiempo y paciencia, él será el cazador más temido de estas aguas. El amanecer tiñe el pantano con tonos dorados, mientras la neblina aún serpentea sobre la superficie del agua. El joven Spinosaurus ha aprendido una lección importante: no todas las presas son vulnerables, y no todos los cazadores son invencibles. Sin embargo, hay algo que su instinto le dice con claridad: el agua será su dominio. Su madre lo observa desde la orilla. Es hora de que aprenda una nueva habilidad: la caza en el río. El agua se siente extraña al principio. Fría, envolvente, llena de movimientos invisibles. Sus patas traseras tocan el fondo lodoso, mientras sus garras delanteras rozan la superficie. No es un nadador ágil aún, pero algo dentro de él se adapta rápidamente. Siente la resistencia del agua, aprende a moverse con ella en lugar de luchar contra la corriente. Entonces, ve algo. Un grupo de peces onchopristis, criaturas con hocicos alargados y dentados, similares a los modernos peces sierra, se mueve cerca del fondo. Son veloces, escurridizos, pero el joven depredador tiene algo a su favor: su hocico especializado para la pesca. Observa a su madre, que se sumerge con precisión milimétrica. Su hocico largo y delgado se desliza bajo el agua y, con un rápido movimiento, atrapa un pez en sus fauces. El sonido del impacto es seco, brutal. Ahora es su turno. Contiene la respiración y se lanza. Sus patas se impulsan con fuerza, su hocico se sumerge entre los cardúmenes. Cierra sus mandíbulas, pero falla. Los peces se dispersan en todas direcciones, burlándose de su torpeza juvenil. Pero él no se rinde. Lo intenta de nuevo. Y otra vez. Hasta que, finalmente, siente la presión en sus dientes.
El sabor del pez atrapado lo llena de euforia. Ha cazado su primera presa. Mientras mastica con satisfacción, un movimiento en el agua lo pone en alerta. Algo más está acechando. Algo que no es su madre. Un enorme Sarcosuchus, el cocodrilo gigante del Cretácico, emerge entre los juncos con la boca abierta. Su cuerpo acorazado brilla con la humedad, y sus ojos, fríos y calculadores, se fijan en el joven Spinosaurus. El depredador ha encontrado a otro depredador. Su madre ruge desde la orilla, y con una velocidad sorprendente, se lanza al agua. No hay vacilación, no hay miedo. Solo una explosión de fuerza. El Sarcosuchus ataca primero, sus mandíbulas se cierran con la fuerza de una trampa de hierro, pero la Spinosaurus se aparta en el último segundo. Sus garras delanteras rasgan la escamosa piel del cocodrilo y la sangre tiñe el agua. La bestia retrocede, herida pero no derrotada. Ambos gigantes se observan, midiendo sus fuerzas. Finalmente, el Sarcosuchus decide retirarse, deslizándose entre los juncos y desapareciendo en las profundidades. El joven Spinosaurus observa fascinado. Su madre no solo es fuerte, sino que ha demostrado que este es su reino. Y algún día, este reino le pertenecerá a él. El sol del mediodía arde sobre el pantano, y el aire está cargado con el zumbido de insectos y el eco lejano de rugidos prehistóricos. El joven Spinosaurus ha sobrevivido a su primer encuentro con el Sarcosuchus, pero su madre no le permite confiarse. El mundo es despiadado, y solo los más fuertes sobreviven. Hoy, él debe cazar solo. Su madre se aleja lentamente, dejando que su cría explore el río por su cuenta. Desde la orilla, sus ojos fríos y analíticos lo observan. Este es su desafío. El joven depredador avanza con cautela, sintiendo la corriente fluir entre sus garras. Sus fosas nasales están en lo alto de su cráneo, permitiéndole respirar mientras se desliza silenciosamente bajo el agua. Ha aprendido de sus errores pasados, no atacará apresuradamente. Esta vez esperará el momento perfecto. Bajo la superficie, las sombras de los peces Onchopristis se mueven en grupos compactos. Sus cuerpos relucen con la luz filtrada por el agua turbia. Sabe que son veloces, pero ahora entiende cómo se mueven. Cómo piensan. Se mantiene inmóvil. Espera. Entonces, en un abrir y cerrar de ojos, lanza su hocico bajo el agua y muerde con precisión letal. La sensación de escamas y carne atrapada entre sus dientes le produce un escalofrío de satisfacción. El pez lucha, pero es inútil. Ha perfeccionado su técnica. Cuando emerge con su presa colgando de la boca, su madre lo observa. No hay felicitaciones, no hay rugidos de aprobación. Solo una mirada severa y una verdad innegable, ahora está listo para cazar. Pero su desafío no ha terminado. Un estruendo rompe la tranquilidad del pantano. Los árboles tiemblan. Unos pasos pesados sacuden la tierra. Algo se acerca. Algo grande. Desde la espesura emerge un Carcharodontosaurus adulto. Su enorme silueta es imponente bajo el sol abrasador y sus ojos se fijan en la madre Spinosaurus. Una batalla de titanes está por comenzar. El joven Spinosaurus retrocede instintivamente, su corazón latiendo con fuerza. Sabe que el Carcharodontosaurus no está aquí por él, está aquí por su madre. El aire se carga de tensión. Dos de los mayores depredadores del Cretácico están cara a cara. Y en el siguiente instante, el suelo tiembla con el impacto del primer ataque. El Carcharodontosaurus avanza lentamente, cada paso retumbando en la tierra como el eco de un tambor de guerra. Sus ojos fríos y crueles se fijan en la madre Spinosaurus, midiendo su fuerza. Dos colosos del Cretácico están a punto de enfrentarse. El joven Spinosaurus se esconde entre los juncos, su respiración agitada. Nunca había visto un depredador tan enorme. El Carcharodontosaurus es casi tan grande como su madre, con mandíbulas poderosas llenas de dientes cerrados, diseñados para despedazar carne en segundos. Pero su madre no retrocede. Su enorme vela dorsal se alza imponente mientras su pecho se expande con un rugido aterrador. No es solo una advertencia, es un desafío. El Carcharodontosaurus responde con su propio rugido, un sonido gutural y profundo que sacude los árboles.
La batalla comienza. Con una velocidad sorprendente, el Spinosaurus se lanza primero. Su garra delantera se alza y corta el aire como una guadaña, impactando contra el cuello de su oponente. Sangre salpica el suelo. Pero el Carcharodontosaurus no se inmuta. Con un giro brutal, embiste con todo su peso, chocando contra el Spinosaurus y haciéndola tambalear. Su estrategia es diferente, no es un cazador del agua, es un asesino terrestre. El joven Spinosaurus observa, paralizado. ¿Podrá su madre ganar esta lucha? El Carcharodontosaurus ataca con sus mandíbulas, buscando una mordida mortal en el cuello de su enemiga. Pero la madre Spinosaurus es rápida. Se echa hacia atrás, evitando el ataque, y contraataca sumergiendo su hocico en el río. De repente, usa su mandíbula como una trampa de cocodrilo. Con una precisión letal, atrapa la pierna de su enemigo y tira de él hacia el agua. El Carcharodontosaurus ruge con furia, pataleando desesperadamente. No está diseñado para pelear en el agua. Es aquí donde la madre Spinosaurus demuestra su supremacía. Empuja al Carcharodontosaurus hacia lo profundo, obligándolo a luchar en su territorio. El agua se convierte en su arma. El depredador terrestre lucha, sus patas traseras chapoteando frenéticamente, pero ya es tarde. No tiene la misma resistencia en el río. Con un movimiento final, la Spinosaurus lo muerde en la garganta y lo mantiene bajo el agua. Los segundos se alargan como una eternidad, hasta que el cuerpo del Carcharodontosaurus deja de moverse. La madre Spinosaurus emerge triunfante, con el cadáver de su enemigo flotando a su lado. El rey terrestre ha caído ante el monarca de los ríos. El joven Spinosaurus observa en silencio, comprendiendo una lección crucial: no se trata solo de fuerza, sino de saber elegir el campo de batalla. Su madre lo mira. Y sin necesidad de palabras, él entiende. Algún día, él también será el cazador supremo de los ríos. El cuerpo inerte del Carcharodontosaurus flota en el río, su sangre tiñendo el agua de un rojo oscuro. La madre Spinosaurus ha vencido, demostrando que en los pantanos y ríos, ella es la reina absoluta. Pero no hay tiempo para celebrar. Desde la espesura, ojos hambrientos observan. Carroñeros acechan la escena, esperando su oportunidad. Un grupo de Deltadromeus, ágiles depredadores de menor tamaño, se acerca con cautela. No son rivales directos, pero su velocidad y número los convierten en una amenaza. La madre Spinosaurus gruñe, mostrando sus colmillos. No vale la pena luchar por un cadáver. Con un último vistazo a su cría, se da la vuelta y se adentra en la espesura. El joven Spinosaurus la sigue de inmediato, aprendiendo otra lección importante: los fuertes no pierden el tiempo con los débiles. El viaje ha comenzado. Ahora, madre e hijo deben seguir adelante. Deben encontrar nuevos territorios, nuevas presas, y sobre todo, aprender a sobrevivir en un mundo despiadado. El joven Spinosaurus siente el cambio en el aire. Está creciendo. Su cuerpo se hace más fuerte, sus instintos se afilan. Pero también sabe que llegará un día en el que tendrá que separarse de su madre. Un día en el que será el dueño de su propio destino. El sol comienza a descender, tiñendo el cielo de un color naranja ardiente. En la distancia, el rugido de otro depredador rompe la calma del pantano. La madre Spinosaurus se detiene, alzando la cabeza. Algo los espera en la espesura. Algo grande. El crepúsculo cae sobre el pantano, y el mundo prehistórico se llena de sombras amenazantes. El joven Spinosaurus siente como la tensión en el aire aumenta. Su madre se ha detenido, su enorme cuerpo rígido como una estatua. Desde la espesura, un rugido profundo retumba como un trueno en la distancia. Algo grande está cerca. Los instintos de la madre Spinosaurus la obligan a avanzar con precaución. Cada paso que da es silencioso, medido. Su cría la sigue, con el corazón latiendo con fuerza. Han entrado en un territorio desconocido, y lo que habita aquí no tolera intrusos. Entonces, la jungla estalla en caos. Un rugops, un carnívoro de tamaño mediano, sale disparado de entre los árboles. Corre desesperado, como si huyera de algo mucho peor.
Su piel está desgarrada, con profundas marcas de garras en su costado. Pero lo más aterrador es lo que lo persigue. Entre la maleza, una enorme silueta se mueve con un sigilo imposible para su tamaño. Un depredador colosal, más grande que cualquier otra criatura que el joven Spinosaurus haya visto antes. Cuando la figura emerge, la luz del sol agonizante ilumina su piel escamosa, sus mandíbulas de pesadilla y su cuerpo robusto. Es otro Spinosaurus. Un macho adulto, mucho más grande que la madre del joven Spinosaurus. Su vela dorsal es más ancha, sus garras son gigantescas y sus ojos no reflejan compasión. Este es su territorio. Y no acepta intrusos. La madre Spinosaurus lanza un gruñido bajo, defensivo. No quiere pelear, pero si él ataca, ella no tendrá opción. El macho abre sus fauces y ruge con furia, un sonido tan potente que hace vibrar el suelo. Es una advertencia. El joven Spinosaurus retrocede, asustado. Nunca había sentido un miedo como este. Este no es su hogar. Aquí, son presas. Su madre no duda. Con un movimiento rápido, empuja a su cría y lo obliga a correr. No pueden quedarse. Este es un territorio prohibido. El rugido del macho resuena nuevamente, pero no los persigue. Él ya ha dejado clara su advertencia. Mientras se alejan, el joven Spinosaurus comprende algo crucial. No basta con ser fuerte. Hay depredadores allá afuera que son más grandes, más viejos y más peligrosos. Y si quiere sobrevivir, tendrá que volverse aún más temible. El bosque sigue vibrando con el eco del rugido del gran Spinosaurus macho. Madre e hijo se han retirado, pero el miedo aún persiste en el joven depredador. No solo han aprendido que hay territorios prohibidos, sino que también han descubierto que incluso los suyos pueden ser enemigos. Ahora, deben encontrar un nuevo hogar y, sobre todo, comida. El estómago del joven Spinosaurus gruñe de hambre. Lleva días sin una verdadera presa, y su madre lo sabe. Pero en este mundo, cazar no es fácil. Se necesita astucia, paciencia y una ferocidad que aún debe aprender. Entonces, llegan a un pantano lleno de peces gigantes, el lugar perfecto para su lección de caza. La madre Spinosaurus avanza lentamente hacia el agua, sus enormes garras apenas tocando la superficie. Se convierte en una sombra, en una estatua viviente. El joven observa con atención, fascinado. No entiende cómo va a atrapar a algo que no puede ver. Pero de repente, su madre ataca. Con una velocidad sobrehumana, su hocico se sumerge en el agua y sale con un enorme pez atrapado en sus mandíbulas. El animal se retuerce, golpeando desesperado, pero la fuerza de la mordida es demasiado grande. Con un movimiento de cabeza, el pez es arrojado a la orilla, agonizando. La lección ha comenzado. El joven Spinosaurus se acerca, sintiendo la adrenalina recorrer su cuerpo. Es su turno. Se acerca al agua, imitando los movimientos de su madre. Sus garras rozan la superficie, su hocico se mantiene quieto, sus ojos se enfocan en los movimientos bajo el agua. Pero hay un problema. No tiene paciencia. Se lanza demasiado pronto, rompiendo la quietud del río y asustando a los peces. Se alejan en un instante, desapareciendo en la profundidad. Su madre gruñe, no con enojo, sino con firmeza. Debe aprender que la caza no es solo fuerza, sino precisión. Frustrado, el joven Spinosaurus se aleja unos pasos, pero no se rinde. Lo intentará de nuevo. Esta vez, espera. Minuto tras minuto, sus músculos rígidos, su mirada clavada en el agua. Y entonces lo siente. Una leve vibración. Un movimiento sutil. Una presa acercándose. Ahora. Su hocico se sumerge de golpe y sus dientes se cierran con fuerza. Lo ha atrapado. Sale del agua con un pez en su boca, más pequeño que el de su madre, pero su primera caza exitosa. El joven Spinosaurus ha dado su primer paso hacia la supremacía. Pero la madre no celebra todavía. La caza es solo el principio, las verdaderas amenazas aún están por venir. La luna se refleja en las aguas turbias del pantano, proyectando sombras inquietantes entre los troncos caídos y la espesa vegetación.
Madre e hijo Spinosaurus han conseguido alimentarse, pero la selva nunca duerme y en el silencio de la noche, algo más los observa. El joven Spinosaurus, aún emocionado por su primera caza, juega con los restos de su presa, mordisqueando las escamas y practicando sus movimientos de ataque. Su madre, en cambio, está inquieta. Sus ojos recorren el agua, su nariz olfatea el viento. Siente que algo no está bien. De pronto, el agua se mueve. Una leve ondulación, casi imperceptible. Algo enorme se desliza bajo la superficie, invisible en la oscuridad. La madre Spinosaurus se tensa. Ella lo ha sentido antes. El Sarcosuchus. Un monstruo de más de 12 metros de largo, con un hocico alargado lleno de dientes afilados y una fuerza capaz de arrastrar a un dinosaurio al fondo del río. El depredador perfecto de los pantanos. Y ahora, está al acecho. El joven Spinosaurus no lo nota. Sigue entretenido con su presa, sin darse cuenta de que la muerte se escurre entre las aguas. Entonces, el ataque comienza. El río explota en una embestida violenta cuando el Sarcosuchus se lanza fuera del agua, sus mandíbulas abiertas listas para atrapar a la cría. Pero la madre Spinosaurus reacciona al instante. Con un rugido ensordecedor, se lanza contra el monstruo y lo golpea con su enorme garra, empujándolo de vuelta al agua antes de que pueda cerrar sus fauces. El joven Spinosaurus retrocede, asustado. Casi lo atrapan. El Sarcosuchus no se retira. Está acostumbrado a cazar gigantes. Desde el agua, sus ojos oscuros brillan, calculando su próximo ataque. Sabe que debe ser más rápido esta vez. Pero la madre Spinosaurus no le dará otra oportunidad. Con una furia descomunal, salta al agua, hundiendo sus enormes garras en el lodo. Su cola se mueve con fuerza, lanzando una ola de fango sobre su enemigo. Ella sabe que en el agua no tiene ventaja, pero tampoco dejará que su cría sea devorada. El Sarcosuchus se embiste con su hocico, intentando atrapar su pata. Pero comete un error. La madre Spinosaurus esquiva el ataque y, en un movimiento devastador, muerde con toda su fuerza el cuello del reptil gigante. ¡Crack! El Sarcosuchus se sacude violentamente, golpeando con su cola y lanzando agua en todas direcciones. Pero la mordida es letal. Sus movimientos se ralentizan. Su enorme cuerpo comienza a debilitarse. Y finalmente, se detiene. La madre Spinosaurus suelta el cadáver, respirando con dificultad. Ha ganado. En la orilla, su cría observa con admiración. No solo ha sido salvado, ha visto el verdadero poder de su madre. El joven Spinosaurus graba esta lección en su mente. En el pantano, no hay lugar para los débiles. Si quiere sobrevivir, debe volverse aún más fuerte. El agua del pantano sigue teñida de fango y sangre. El cadáver del Sarcosuchus flota inerte, su gigantesca boca entreabierta, mostrando la aterradora hilera de dientes que casi devoran al joven Spinosaurus. Pero no hay tiempo para descansar. La madre Spinosaurus sabe que el olor de la sangre atraerá a otros depredadores. Ya ha derrotado a un enemigo, pero en la espesura de la selva prehistórica, la batalla por la supervivencia nunca termina. Con un gruñido firme, ordena a su cría alejarse del agua. Deben moverse. El joven Spinosaurus obedece, aunque su mirada se queda fija en el inmenso cadáver. Ha visto la muerte de cerca, y por primera vez, siente que no quiere ser la presa, sino el cazador. Pero alguien más lo está observando. Desde la penumbra del bosque, entre los árboles enmarañados y las sombras danzantes de la luna, dos ojos brillan. El Suchomimus. Un rival temible. No es tan grande como un Spinosaurus, pero es más ágil, más rápido, y tiene hambre. Este depredador ha seguido el olor de la batalla, acechando desde las sombras. No es un carroñero, pero sabe cuándo aprovechar una oportunidad. Y ahora, ve a un joven Spinosaurus separado de su madre. Sigilosamente, se desliza entre los árboles, sus garras tocando la tierra con una suavidad letal. Cada músculo está tenso, listo para atacar. El joven Spinosaurus siente algo. Su instinto se enciende como una llama.
Sus espinas dorsales se erizan y un escalofrío recorre su cuerpo. No está solo. Pero es demasiado tarde. El Suchomimus ataca. Un rugido feroz rasga la noche mientras el reptil emerge de la oscuridad, su mandíbula abierta, lista para atrapar el cuello del joven Spinosaurus. Pero esta vez, la cría está preparada. Con un reflejo rápido, se lanza al suelo y rueda hacia un lado, esquivando la mordida por centímetros. El Suchomimus choca contra el lodo, pero no se detiene. Gira sobre sí mismo y ataca de nuevo. Sus garras arañan la piel del joven Spinosaurus, dejando un corte superficial, pero suficiente para hacerle sentir el ardor del dolor. El miedo se apodera de la cría. Nunca ha peleado de verdad. Su instinto le dice que huya, pero su mente recuerda algo más. El Sarcosuchus. La batalla en el agua. La fuerza de su madre. Este no es el momento de correr. Este es el momento de pelear. El Suchomimus se lanza de nuevo, pero esta vez, el joven Spinosaurus ruge con toda su fuerza y embiste con su hocico, golpeando brutalmente el costado del atacante. ¡Bam! El Suchomimus tambalea, sorprendido. No esperaba resistencia de un rival más joven. Pero el joven Spinosaurus no se detiene. Su instinto de cazador despierta. Ataca con furia. Levanta su garra y desgarra el costado del Suchomimus, abriendo una herida profunda. El depredador retrocede, jadeando. Ahora es él quien duda. Pero antes de que pueda reaccionar, una sombra gigantesca cae sobre él. La madre Spinosaurus. Con una furia descomunal, muerde el cuello del Suchomimus y lo aplasta contra el suelo. El grito de su enemigo se ahoga en la espesura. El joven Spinosaurus observa en silencio. Esta vez, no fue salvado, esta vez, luchó. Y ahora, en la selva prehistórica, ha ganado su primera batalla. Su madre lo mira con orgullo. La transformación ha comenzado. Pronto, él también se convertirá en un verdadero cazador de ríos. La selva prehistórica retumba con los sonidos de la noche. Criaturas ocultas entre la maleza observan en silencio la escena que se desarrolla frente a ellas. El cadáver del Suchomimus yace en el suelo, cubierto de sangre y fango. Junto a él, la madre Spinosaurus respira con fuerza, su hocico goteando con el olor metálico de la muerte. Pero esta vez, no fue solo su batalla. El joven Spinosaurus se mantiene firme a su lado, su pecho subiendo y bajando aceleradamente, sus garras aún manchadas de sangre. Por primera vez, ha probado el sabor de la pelea, y ha vencido. Su madre lo observa con ojos fieros, pero no con desaprobación. Algo ha cambiado en su cría. Antes, era solo un pequeño cazador inexperto. Ahora, se ha enfrentado al peligro y ha respondido con ferocidad. Y entonces, ocurre algo que estremece la jungla. El joven Spinosaurus levanta la cabeza, y ruge. Un sonido primitivo y gutural, no tan poderoso como el de su madre, pero lleno de una energía que nunca había sentido antes. Un rugido de victoria. Las criaturas de la noche se estremecen. Los pequeños dinosaurios carroñeros, que ya se acercaban al cadáver del Suchomimus, retroceden de inmediato. Saben lo que significa ese sonido. Un nuevo depredador ha nacido. La madre Spinosaurus observa en silencio. Su cría ha cambiado. Ya no es solo un aprendiz. Ahora es un verdadero cazador. Pero la lección aún no ha terminado. Con un movimiento brusco, la madre se gira y muerde el cuello del Suchomimus caído. No por hambre, sino por enseñanza. Luego, le da un empujón a su cría con el hocico, indicándole que haga lo mismo. El joven Spinosaurus duda por un momento. Nunca ha desgarrado carne de una criatura que él mismo ayudó a derribar. Pero sabe que este es el siguiente paso. Con determinación, se acerca al cadáver y clava sus dientes en la carne caliente. Tira con fuerza, desgarrando la piel, hundiendo su hocico en la carne roja y palpitante. El sabor es distinto esta vez. No es solo el de un pez fácil de atrapar o los restos de una caza de su madre. Este es el sabor de su primera verdadera presa. Su madre lo observa un instante más, y luego se une a él en el banquete. Mientras devoran,
el joven Spinosaurus siente algo nuevo dentro de sí. Una sensación profunda y poderosa. Ya no es solo un sobreviviente. Ahora es un depredador. La selva prehistórica es despiadada. Solo los más fuertes viven para ver otro amanecer. Y esta noche, él ha demostrado que merece estar entre ellos. La selva prehistórica despierta con una inquietud inusual. El cielo ennegrecido presagia lo inevitable, una tormenta colosal se acerca. Las primeras gotas caen sobre la densa vegetación, golpeando las hojas con un eco apagado. El olor a lluvia impregna el aire, mientras los truenos rugen en la lejanía. El joven Spinosaurus levanta la cabeza. Algo dentro de él se agita. Un instinto primitivo le dice que se prepare. El peligro no solo proviene de los depredadores, sino también de la naturaleza misma. Su madre ya ha sentido el cambio en el ambiente. Los pantanos no son un lugar seguro cuando las aguas se desbordan. Sin perder tiempo, da la orden, deben moverse. Pero no es tan fácil. El río, que antes era un territorio de caza, ahora es una amenaza creciente. Las aguas empiezan a elevarse, arrastrando troncos, ramas y los restos de su última presa. El joven Spinosaurus sigue a su madre con determinación, sorteando la tierra fangosa. Pero en medio del caos, algo capta su atención. Entre la maleza agitada por el viento, un grupo de iguanodones lucha por cruzar el río. Sus enormes cuerpos se tambalean en el agua, intentando no ser arrastrados por la corriente. El joven Spinosaurus los observa con hambre. Es una oportunidad perfecta para una cacería. Pero su madre no se detiene. Ella sabe que la tormenta traerá algo peor. De repente, un estruendo sacude el pantano. ¡Crack! Un rayo cae sobre un árbol cercano, incendiando su copa en un resplandor cegador. Los iguanodones entran en pánico. Corren en todas direcciones, algunos tropezando en el lodo, otros lanzándose desesperados al agua. Y entonces, en medio del caos, algo más se mueve. El agua se agita violentamente. El joven Spinosaurus abre los ojos de par en par. No es la tormenta, es algo más. Algo gigante. Algo oculto. Algo que acecha desde las profundidades. El depredador del río ha despertado. De pronto, un enorme mosasaurus emerge del agua con una violencia brutal, atrapando a un iguanodón con su poderosa mandíbula. El sonido de huesos crujiendo es aterrador. El joven Spinosaurus queda paralizado. Nunca había visto un monstruo como este. El mosasaurus no pertenece a los pantanos. Ha sido arrastrado por la tormenta, una bestia del océano que ahora domina el río con hambre feroz. La madre Spinosaurus lanza un gruñido feroz. No hay tiempo para dudar. Deben huir antes de que el río se convierta en un cementerio. El joven Spinosaurus duda un segundo más, pero el instinto lo empuja a correr. La selva cruje, el agua se agita, y la lluvia golpea con furia. Esta no es una noche de caza. Es una noche de supervivencia. Y el Mosasaurus, el rey de las profundidades, no dejará escapar a todos. La jungla prehistórica está en caos. La tormenta arrecia, oscureciendo el cielo con nubes negras y descargando su furia sobre la tierra. El agua crece, engulle los pantanos y arrastra todo a su paso. El joven Spinosaurus corre junto a su madre, sintiendo el lodo pegajoso bajo sus enormes garras. El río, su hogar de caza, ahora es una trampa mortal. Pero lo peor no es la lluvia, es lo que acecha en el agua. Splash. Una enorme silueta se mueve bajo la superficie. El Mosasaurus. El monstruo marino ha quedado atrapado en el río, pero eso no lo hace menos peligroso. Es un titán de las profundidades, un depredador que no conoce la piedad. De repente, el agua explota. Crunch. Un segundo iguanodón es arrancado de la orilla por la fuerza de la bestia. El Mosasaurus cierra sus mandíbulas como una trampa, partiendo a su presa en dos. El joven Spinosaurus observa con horror. Nunca había visto a un cazador como ese. Ni su madre tiene ese nivel de poder. Pero ella no se detiene. No es momento de pelear. Es momento de escapar. El río sigue creciendo.
El joven Spinosaurus intenta avanzar, pero el agua le llega a las patas y la corriente lo empuja con fuerza. El lodo se vuelve traicionero. Entonces, siente algo. Una presencia en el agua. Una sombra que se mueve justo debajo de él. Su corazón late con fuerza. El Mosasaurus lo ha visto. Splash. El agua explota detrás de él. El joven Spinosaurus gira justo a tiempo para ver una gigantesca boca llena de dientes afilados emergiendo del río. El Mosasaurus lo va a atrapar. Pero justo en el último segundo, una sombra titánica embiste al monstruo marino. ¡Boom! El agua se revuelve violentamente. La madre Spinosaurus ha atacado. Con un rugido ensordecedor, se lanza sobre el Mosasaurus, golpeándolo con sus enormes garras y hundiendo su hocico en el agua. Su cría está en peligro, y no permitirá que la bestia marina se lo lleve. El joven Spinosaurus se queda petrificado. Nunca había visto a su madre pelear con tanta furia. El Mosasaurus, sorprendido por el ataque, se retuerce y azota su enorme cola contra el agua. El impacto es brutal, una ola gigantesca se forma en el río y arrastra todo a su paso. Incluso al joven Spinosaurus. De pronto, siente que su cuerpo es levantado por la corriente. El agua lo envuelve, el aire se le escapa, todo es un torbellino de oscuridad y caos. Se sacude, patea, lucha por subir a la superficie. Pero la corriente es demasiado fuerte. Y entonces, se hunde. El mundo se vuelve negro. El agua oscura lo engulle. Y en las profundidades, algo se mueve hacia él. Silencio. Oscuridad. Frío. El joven Spinosaurus siente su cuerpo arrastrado por la corriente. El agua lo envuelve, lo sofoca. Intenta nadar, pero el lodo turbio lo ciega. No hay arriba ni abajo. Solo la negrura infinita. Y entonces, siente algo. Un roce en su costado. Su corazón late con furia. No está solo. Entre las sombras del río, una silueta monstruosa se acerca. El Mosasaurus. La bestia marina lo ha seguido. Es un cazador de los abismos, un devorador de todo lo que se mueve. El joven Spinosaurus patea desesperado, burbujeando de angustia en la profundidad. Pero la sombra sigue ahí. Y entonces, ve la boca. Gigantesca. Llena de colmillos afilados como dagas. El Mosasaurus abre sus fauces, y ataca. Es vos. Con un último esfuerzo, el joven Spinosaurus se sacude y logra impulsarse con su larga cola. Se aparta justo a tiempo. Pero la bestia no se rinde. El Mosasaurus gira con la rapidez de una serpiente marina y se lanza de nuevo. Crash. Sus mandíbulas cierran y atrapan la aleta del Spinosaurus. Dolor. Agonía. Fuego en su carne. El joven Spinosaurus ruge bajo el agua. El Mosasaurus lo tiene. La presión es insoportable. Los dientes perforan su piel. Lo arrastra hacia las profundidades. El mundo se oscurece. Pero antes de que el monstruo pueda darle el golpe final, algo desciende como una sombra colosal. Su madre. Con una furia indescriptible, la gran Spinosaurus se lanza contra el Mosasaurus, hundiendo sus enormes garras en el costado de la bestia. Swish. Un corte profundo hace que la sangre se mezcle con el agua. El Mosasaurus ruge, sacudiéndose con fuerza. Pero la madre Spinosaurus no lo suelta. ¡Zas! Su mandíbula atrapa el cuello del monstruo marino, cerrándose con una fuerza aplastante. No es solo un ataque. Es una declaración de dominio. El Spinosaurus es el verdadero cazador del río. El Mosasaurus se sacude una última vez, y luego huye. Con el cuerpo cubierto de heridas, desaparece en la negrura de las profundidades. La madre Spinosaurus suelta un rugido triunfal y, con su cría en el hocico, nada hacia la superficie. Luz. Aire. Vida. El joven Spinosaurus jadea, inhalando su primer respiro tras haber estado tan cerca de la muerte. Siente la lluvia en su piel. El cielo sobre él. La selva, su hogar. Su madre lo suelta suavemente en la orilla.
sus ojos lo observan con orgullo. Ha aprendido una lección invaluable. El río no es solo un lugar de caza. También es un campo de batalla. Y si quiere sobrevivir, tendrá que volverse aún más fuerte. El sol apenas asoma en el horizonte, bañando la jungla prehistórica con un resplandor dorado. El río está en calma, pero su aparente tranquilidad es una ilusión. El joven Spinosaurus yace en la orilla, respirando con dificultad. Las heridas de la batalla aún arden en su piel. La marca de los dientes del Mosasaurus en su aleta es un recordatorio brutal de su fragilidad. Pero hay algo más, algo que ha cambiado en su interior. Ya no es el mismo. El miedo ha sido reemplazado por rabia. Por hambre de venganza. Desde su refugio, su madre lo observa. No con compasión, sino con la mirada dura de un depredador que entiende la naturaleza de la vida. Ella no lo ayudará más. Si quiere sobrevivir, debe demostrar que es un verdadero cazador. El joven Spinosaurus lo sabe. Ha llegado el momento de cazar solo. La selva murmura a su alrededor. Las sombras de los árboles se alargan mientras los sonidos de la vida prehistórica llenan el aire. En la espesura, una manada de Ouranosaurus avanza torpemente, ajenos al peligro que acecha. Son herbívoros pesados, con espaldas altas y cuerpos robustos. Pero uno de ellos es más lento. Un objetivo perfecto. El joven Spinosaurus se desliza entre los matorrales, su enorme cuerpo perfectamente camuflado en el barro. El agua es su aliada. Sus garras se clavan en la tierra húmeda. Su respiración es lenta. Cada músculo está tenso. Es el momento. Splash. El agua explota cuando se lanza al ataque. En un parpadeo, sale del río como una sombra viviente. Sus enormes garras se extienden hacia su presa. El Ouranosaurus reacciona tarde. ¡Zas! Las garras del Spinosaurus se hunden en su flanco, desgarrando la piel y haciendo brotar la sangre. El herbívoro ruge de dolor y patea desesperado, pero el Spinosaurus no lo suelta. Su mandíbula se cierra en el cuello de la criatura. Crack. El sonido de huesos quebrándose llena el aire. El Ouranosaurus cae. El joven Spinosaurus jadea, con el hocico cubierto de sangre. Su corazón late con furia. Lo ha logrado. Ha cazado solo por primera vez. Desde la distancia, su madre observa con orgullo. Pero esto es solo el comienzo. Porque en el mundo prehistórico, no hay descanso para los depredadores. Y si el joven Spinosaurus quiere gobernar el río, debe convertirse en un verdadero monstruo. La luna cuelga sobre el horizonte, bañando la selva en un resplandor plateado. El río serpentea en la oscuridad, reflejando el brillo de los ojos de las criaturas que acechan en sus profundidades. El joven Spinosaurus avanza entre los juncos, con la confianza de un depredador que ha probado la sangre. El sabor del Ouranosaurus aún permanece en su hocico, pero su hambre no ha sido saciada. Ahora no caza por necesidad. Caza para reclamar su dominio. El río es suyo. Y quien lo desafíe, pagará con su vida. El agua se agita. Algo se mueve. Desde la maleza, una figura emerge lentamente. Un Suchomimus. Es un rival formidable, de tamaño similar al Spinosaurus, pero más ágil. También es un cazador de ríos, con garras largas como dagas y una mandíbula llena de dientes curvos. Los dos se observan. El Suchomimus gruñe, dejando claro que el territorio le pertenece. Pero el joven Spinosaurus no retrocede. Este río es suyo. Y está dispuesto a demostrarlo. El ataque es instantáneo. Crash. Los dos titanes chocan con la fuerza de una tormenta. Sus garras desgarran la piel. Sus dientes buscan la garganta del otro. El agua explota en todas direcciones mientras giran y se hunden en la orilla fangosa. El Suchomimus intenta usar su velocidad para rodear al Spinosaurus, pero el joven cazador ha aprendido de su último enfrentamiento. No cometerá los mismos errores. Con un rugido ensordecedor, se impulsa con sus patas traseras y hunde sus garras en el lomo de su enemigo. ¡Zas! Un corte profundo. Sangre en el agua.
El Suchomimus grita de dolor y trata de escapar, pero el Spinosaurus cierra su mandíbula en su cuello. Es el golpe final. El rival se sacude una última vez, y queda inmóvil. La batalla ha terminado. El joven Spinosaurus levanta la cabeza y suelta un rugido de victoria que resuena por todo el pantano. Ha vencido. El río le pertenece. Ha nacido un nuevo señor del pantano. El aire está cargado. El viento sopla con una fuerza inusual, arrastrando el olor de la lluvia y el miedo. El Spinosaurus, ahora amo y señor del río, levanta su hocico al cielo. Siente que algo no está bien. El agua está inquieta. Los peces saltan desesperados. Los árboles crujen como si sus raíces quisieran arrancarse de la tierra. Desde la distancia, un relámpago rasga el cielo. Luego otro. Y otro. La tormenta está cerca. Las primeras gotas caen pesadas sobre su piel escamosa. El Spinosaurus parpadea cuando el agua resbala por sus ojos. No le teme a la lluvia. Pero algo en esta tormenta es diferente. El río se agita con una fuerza inusual. El nivel del agua sube. Las corrientes se intensifican. Las criaturas del pantano huyen desesperadas. Los pterosaurios chillan desde lo alto, buscando refugio. Los herbívoros, generalmente tranquilos, corren sin mirar atrás. El Spinosaurus observa todo desde la orilla, su mente primitiva tratando de entender el peligro que se avecina. Pero ya es demasiado tarde. ¡Bum! Un trueno estalla justo sobre su cabeza. El cielo entero parece temblar. El Spinosaurus gruñe, irritado, pero se mantiene firme. Este es su territorio. Nada lo hará huir. Pero entonces, el agua comienza a retroceder. El río, su dominio, se vacía como si una fuerza invisible lo succionara. Los peces quedan atrapados en el lodo. Los cocodrilos se agitan confundidos. El Spinosaurus observa con curiosidad, pero sin miedo. Hasta que lo ve. Una pared de agua se alza en el horizonte. Un tsunami. Y viene directo hacia él. No hay tiempo para pensar. El Spinosaurus corre. Su enorme cuerpo se mueve con rapidez, pero la tierra fangosa no le permite avanzar lo suficiente. El rugido del agua es ensordecedor. Las copas de los árboles se inclinan con la fuerza del viento. El suelo tiembla. Y entonces, la ola lo alcanza. ¡Crash! El mundo se vuelve un caos de espuma, barro y oscuridad. El Spinosaurus es arrastrado como una hoja en la corriente. Golpea troncos, piedras, huesos de otras criaturas. El agua lo engulle. No hay arriba ni abajo. Solo el abismo. Lucha desesperado, pateando con sus poderosas patas. Busca aire, busca tierra, busca vida. Y entonces, la nada. El rugido de la tormenta se apaga. Todo se vuelve oscuro. El señor del pantano ha desaparecido. Un silencio profundo, como si el mundo entero hubiese sido devorado por el abismo. El cuerpo del Spinosaurus yace inmóvil, arrastrado por la fuerza del agua. No hay tierra firme bajo sus patas. No hay aire en sus pulmones. Solo la fría y opresiva negrura del fondo del río. Su enorme vela dorsal se balancea con la corriente, desgarrada y sangrante por los escombros que lo golpearon durante la tormenta. Su mente se apaga lentamente. Hasta que un reflejo primitivo lo despierta. Su corazón late. Debe moverse. Las enormes patas del Spinosaurus patean el agua con desesperación. Cada músculo de su cuerpo se esfuerza por llevarlo a la superficie. Pero la corriente es fuerte. Lo jala hacia lo profundo, como garras invisibles que se niegan a soltarlo. El agua turbia le quema los ojos, pero entonces, un rayo de luz atraviesa la negrura. La superficie. Con un último esfuerzo, el Spinosaurus arquea su cuello y rompe la barrera del agua con un rugido que sacude la selva. El aire inunda sus pulmones. Vive. Pero el peligro no ha terminado. El río ha cambiado. Los árboles han sido arrancados de raíz. Los bancos de arena han desaparecido. El territorio que conocía ya no existe.
Y lo peor de todo, el Spinosaurus no está solo. A lo lejos, un par de ojos brillan entre los restos flotantes. Algo lo observa. Algo hambriento. Un depredador acecha bajo el agua. No es un cocodrilo. Es algo más grande. Más feroz. El Spinosaurus siente el peligro antes de verlo. La corriente cambia, el agua se arremolina y entonces surge la bestia. Un Mosasaurus. El coloso marino, un gigante de más de 14 metros, emerge con un estruendo aterrador. Su mandíbula es una trampa mortal, llena de dientes afilados diseñados para triturar huesos. Y ha encontrado a su presa. El Spinosaurus, aún debilitado por la tormenta, debe enfrentarse ahora a un monstruo de las profundidades. Es una batalla por la supervivencia. Uno de ellos no saldrá con vida. El agua hierve cuando el Mosasaurus ataca. ¡Boom! La gigantesca criatura marina se lanza con la mandíbula abierta, su cuerpo serpenteante cortando el agua con una fuerza devastadora. El Spinosaurus apenas logra reaccionar. Con un giro desesperado, golpea con su enorme garra la cabeza del Mosasaurus, desgarrándole la piel. Pero el depredador marino no se detiene. Los dos titanes se hunden en la corriente salvaje. Burbujas. Oscuridad. Silencio. Los colosos luchan en el corazón del río, donde la luz no llega y la muerte acecha. El Spinosaurus patea con fuerza, sus garras rasgan la carne de su enemigo. Pero el Mosasaurus es un cazador de las profundidades. Aquí, él es el rey. Las mandíbulas del monstruo se cierran sobre la vela dorsal del Spinosaurus. Crack. El dolor es insoportable. El Spinosaurus ruge bajo el agua, su cuerpo se sacude con violencia. Debe escapar. La corriente los arrastra. El Spinosaurus siente como su cuerpo es jalado hacia un remolino. Si no sale ahora, no saldrá nunca. Con un último esfuerzo, se impulsa con sus poderosas patas. Rompe la superficie con un estruendoso rugido. El Mosasaurus intenta seguirlo, pero el Spinosaurus gira su cuello y le asesta un mordisco brutal en el ojo. El coloso marino suelta un chillido desgarrador. Sangre oscura se dispersa en el agua. El Mosasaurus retrocede, herido. Por primera vez, el cazador de los océanos duda. El Spinosaurus jadea, agotado, pero aún en pie. La batalla ha terminado. El río vuelve a la calma, pero el Spinosaurus nunca olvidará esta pelea. Ha sobrevivido una vez más. Pero, ¿por cuánto tiempo más? La victoria tiene su precio. El Spinosaurus, aunque victorioso, está exhausto. Sus heridas son graves, la vela dorsal, rasgada, la carne, desgarrada, la energía, al borde de agotarse. Pero el instinto, ese antiguo y feroz fuego que arde en su pecho, lo impulsa a seguir adelante. No puede descansar. No puede rendirse. El río, su antiguo hogar, ya no es lo que era. La tormenta lo ha cambiado todo. A lo lejos, la jungla se ve más sombría que nunca. El cielo, cubierto de nubes densas, amenaza con más lluvia. Pero el Spinosaurus no teme. Camina con paso firme, aunque su andar es lento y pesado. Cada zancada es una lucha. El agua en su cuerpo se ha enfriado y sus músculos tiemblan de fatiga. Cada paso es una afirmación de vida en un mundo que parece desmoronarse. El aire está denso, cargado de una humedad sofocante. La jungla a su alrededor está en silencio, como si todo el mundo hubiera desaparecido. No hay rastro de los peces, ni de las criaturas del pantano. Todo parece irse a la deriva. Todo ha cambiado. El Spinosaurus avanza sin rumbo fijo, guiado solo por su hambre y su sed de venganza. De vez en cuando, detiene su marcha para escuchar. ¿Está siendo observado? ¿Quién o qué se atrevería a desafiarlo ahora? De repente, un grito rasga el aire. No es un rugido de amenaza, sino un llanto de terror. Algo está en peligro. El Spinosaurus gira hacia el sonido. En la lejanía, ve a lo lejos una criatura atrapada. Un herbívoro. Su piel gruesa, como un tanque de guerra, está marcada por las huellas de una lucha.
El animal parece estar atrapado en un árbol caído, incapaz de moverse. ¿Es su presa? No. A medida que el Spinosaurus se acerca, sus ojos se agrandan. No está solo. El cazador ha sido cazado. Desde las sombras de la selva, una manada de depredadores emerge. Son carnívoros, más rápidos y ágiles que el Spinosaurus. En sus ojos arde el fuego de la caza. Son veloces, inteligentes y letales. El Spinosaurus ha encontrado algo peor que la tormenta. Una manada de Carcharodontosaurus. El líder de la manada da un paso hacia adelante. Sus fauces están abiertas, llenas de dientes afilados como cuchillos. El Spinosaurus gruñe, mostrando sus colmillos. Pero sabe que no está en su territorio. Esta es una batalla que no puede ganar, al menos no en este momento. A pesar de su tamaño y fuerza, el Spinosaurus no tiene la agilidad de los Carcharodontosaurus. ¿Debería huir? No. El instinto. La sangre. La lucha. El Spinosaurus se prepara para enfrentar a su nuevo enemigo. La batalla será feroz. Y no todos saldrán con vida. El aire está cargado de tensión. Los Carcharodontosaurus rodean al Spinosaurus como un círculo de sombras, cada uno con los ojos fijos en su presa, su aliento caliente y pesado. El líder de la manada avanza, sus garras raspan el suelo con cada paso. El Spinosaurus, herido y agotado, mira a su alrededor, evaluando sus opciones. No puede huir, no puede retroceder. Su cuerpo aún arde con el dolor de la batalla contra el Mosasaurus, pero su orgullo de cazador no le permitirá ceder. El primer ataque llega sin previo aviso. Uno de los Carcharodontosaurus se lanza hacia él, dientes brillando como cuchillas afiladas. El Spinosaurus reacciona con rapidez, sus garras cortan el aire y golpean al depredador en el costado. El Carcharodontosaurus retrocede, herido, pero no derrotado. Ruge. Los otros se lanzan al ataque. El Spinosaurus se defiende como un tigre acorralado. Con un movimiento brutal, derriba a uno de los atacantes. Su garra rasga la carne del depredador, abriendo una herida profunda. Pero no tiene tiempo para saborear la victoria. El líder de la manada se abalanza sobre él. El rugido de ambos se mezcla con el estruendo de los árboles que caen, el suelo tiembla bajo la furia de la batalla. La pelea es encarnizada. El Spinosaurus intenta morder, pero el Carcharodontosaurus se esquiva con rapidez, su cuerpo ágil como una sombra. Se da vuelta y muerde al Spinosaurus en el costado. La presión de sus dientes se siente como una ola de fuego. Un grito de dolor escapa de la garganta del Spinosaurus. Pero no está solo en esta lucha. De repente, el Spinosaurus siente una sacudida bajo sus patas. Otro de los Carcharodontosaurus se ha lanzado desde un costado, su mandíbula lista para morder el cuello del Spinosaurus. Es el final. Pero en un acto de pura desesperación, el Spinosaurus gira su cuerpo con un rugido feroz y golpea al atacante con su cola. El Carcharodontosaurus es lanzado por los aires, cayendo con un rugido sordo al suelo. Pero no ha terminado. La manada no se detiene, y el líder, herido pero aún imponente, sigue atacando. El Spinosaurus sabe que no puede seguir luchando mucho más. Cada músculo de su cuerpo está agotado, y las heridas son demasiado graves. La manada lo rodea, pero el instinto de supervivencia lo empuja a seguir luchando. El cielo comienza a iluminarse. Un rayo de luz atraviesa las copas de los árboles, iluminando el rostro de ambos titanes. Con un último rugido, el Spinosaurus lanza un ataque final. En un solo y brutal movimiento, muerde al líder Carcharodontosaurus en el cuello. Las mandíbulas del Spinosaurus se cierran con fuerza, aplastando las vértebras del depredador. Un chorro de sangre se derrama en el aire. El Carcharodontosaurus, finalmente derrotado, cae al suelo con un estruendo ensordecedor. El resto de la manada se detiene, horrorizada. Por un momento, hay silencio. Y luego, el Spinosaurus, con su cuerpo herido y agotado, se da vuelta. Ha ganado. Pero la victoria tiene un precio. La manada se retira, pero el Spinosaurus sabe que esta guerra no ha terminado.
Las cicatrices que le han quedado son profundas, pero su espíritu sigue intacto. Y mientras se aleja de la escena, la jungla parece susurrar a su paso. ¿Cuánto tiempo podrá seguir siendo el rey de este territorio? La jungla está en silencio. El Spinosaurus camina lentamente, cada paso es un recordatorio de la batalla brutal que acaba de librar. Las heridas en su costado sangran profusamente, y su vela dorsal, normalmente erguida con orgullo, ahora cuelga hacia un lado, destrozada y marcada por cicatrices. El cielo está nublado, como si el universo mismo lo lamentara. El titán se detiene junto al borde de un lago, sus ojos rojos como brasas observando el agua que refleja la oscuridad de las nubes. Su respiración es pesada, casi agónica. Su cuerpo tiembla por el esfuerzo, pero no puede descansar. La caza nunca se detiene. De repente, el suelo tiembla bajo sus patas. Algo se acerca. Es un grupo de saurópodos. El Spinosaurus sabe que ha llegado su oportunidad. Aunque débil, el hambre y el instinto de supervivencia lo impulsan a moverse. Con una rapidez sorprendente, el Spinosaurus avanza con una postura que solo un cazador experimentado puede mantener. Los saurópodos, ajenos a su presencia, siguen pastando a orillas del lago. El Spinosaurus se aproxima sigilosamente, manteniéndose en las sombras de los árboles, su cuerpo grande pero ágil, moviéndose con precisión. Un crujido seco interrumpe el silencio. Uno de los saurópodos levanta la cabeza. Sus ojos se encuentran con los del Spinosaurus. El cazador ha sido descubierto. Ruge. El Spinosaurus se lanza al ataque con toda su furia. La batalla que acaba de librar ha dejado sus músculos doloridos, pero la necesidad de alimentarse lo hace olvidarse del dolor. Las garras se clavan en la carne de su presa. Con un golpe certero, el Spinosaurus derriba a uno de los saurópodos más jóvenes, cuya caída resuena a través de la selva. Los otros saurópodos huyen en pánico, pero el Spinosaurus no los persigue. Está demasiado cansado para más. Con su presa a sus pies, el Spinosaurus comienza a alimentarse. Cada bocado es una lucha, una necesidad que llena el vacío que lo consume. Está ganando tiempo, pero ¿por cuánto tiempo más podrá mantenerse en pie? La lluvia comienza a caer suavemente sobre su piel. Cada gota parece calmar su sufrimiento, pero el tiempo sigue avanzando, y con él, el peso de las batallas pasadas. El Spinosaurus levanta la cabeza, sus ojos fijándose en el horizonte. No es la primera vez que ha estado al borde de la muerte. Pero cada vez que parece que caerá, algo lo mantiene en pie. ¿Será esta la última caza del gran cazador de ríos? ¿O todavía tiene un último rugido en sus entrañas? La lluvia no cesa, y el Spinosaurus permanece inmóvil junto a su presa, la selva a su alrededor sumida en un profundo silencio, como si el mundo estuviera conteniendo el aliento. Las cicatrices de la batalla lo han dejado marcado, pero su hambre, esa necesidad primordial, lo empuja a seguir adelante. Sin embargo, en el fondo de su ser, sabe que algo no está bien. El mundo ha cambiado. Ya no está solo en este territorio. La presencia de otros depredadores ha comenzado a ser más frecuente. Algo se aproxima. El Spinosaurus se levanta lentamente, sus patas pesadas como rocas. Su visión se pierde en la oscuridad del bosque, y con un rugido bajo, se adentra en el agua del río. Sus patas golpean el agua con fuerza, y la corriente arrastra su sombra gigante. El río es su hogar, pero hoy, algo lo acecha desde las sombras. De repente, un sonido sordo y profundo resuena en el agua. Es un crujido familiar, uno que solo un cazador como él podría reconocer. Algo grande está bajo el agua. Con un salto repentino, el Spinosaurus se gira, sus ojos fijos en el agua. Un coloso emerge, cubierto de escamas y dientes afilados. Es un Mosasaurus. El reptil marino, mucho más ágil en el agua, se lanza hacia el Spinosaurus con una velocidad aterradora. El impacto es brutal. Las mandíbulas del Mosasaurus se cierran sobre el cuello del Spinosaurus, quien lucha por mantenerse a flote. El agua se tiñe de rojo, pero el Spinosaurus no se rinde. Con un gruñido de rabia, golpea al Mosasaurus con su cola, y el impacto envía a la criatura al fondo del río. Pero el Mosasaurus no está vencido.
Surge nuevamente con un rugido, más furioso que antes, lanzándose con fuerza hacia el Spinosaurus, que ahora está completamente sumido en el agua. La lucha se convierte en un torbellino de agua y furia. El Mosasaurus muerde con fuerza, y el Spinosaurus responde con una brutal mordida en el costado de su oponente, rompiendo sus escamas. La batalla se libra en las profundidades, pero el Spinosaurus sabe que, a pesar de su gran tamaño y fuerza, el Mosasaurus tiene la ventaja en el agua. Un giro inesperado ocurre cuando el Spinosaurus utiliza sus garras para aferrarse a las rocas del fondo del río. Con un rugido final, saca todo su poder y arrastra al Mosasaurus fuera de su territorio, empujándolo hacia la orilla. Ambos están agotados, cubiertos de heridas, pero el Spinosaurus permanece firme. Él es el rey de este río, y no está dispuesto a ceder. Con un último empujón, lanza al Mosasaurus hacia las aguas más profundas. El reptil marino desaparece, dejando solo las ondas de agua como señal de su retirada. El Spinosaurus se queda allí, respirando pesadamente, el agua a sus pies clara pero teñida de rojo. El sol comienza a asomarse a través de las nubes, iluminando su figura gigantesca y majestuosa. Pero hay un vacío en su mirada, una sombra de agotamiento. Ha derrotado a otro enemigo, pero sabe que el río es un lugar peligroso, y su reinado está llegando a su fin. El mundo ha cambiado demasiado, y la supervivencia ya no depende solo de su poder, sino de su astucia. El rey de los ríos se detiene por un momento, mirando hacia el horizonte. El sol brilla ahora en su máximo esplendor, pero el Spinosaurus ya no es el mismo. Sus heridas, las que parecían superficiales al principio, han comenzado a afectarlo más de lo que podría haber imaginado. Su paso es más lento, su respiración más pesada. Los músculos que una vez dominaron el río ahora tiemblan con cada movimiento. La selva se mantiene callada, como si el mundo estuviera esperando el inevitable final. El Spinosaurus se encuentra de nuevo en las orillas del río, su territorio de siempre, pero algo ha cambiado. Las sombras del pasado lo acechan. Su antigua gloria como el cazador supremo del agua parece desvanecerse. Los jóvenes depredadores, los nuevos reyes del río, ya están tomando su lugar. El agua, que antes le pertenecía por completo, ahora lo desafía. Se agacha con esfuerzo, sus ojos fijos en el reflejo de su propia imagen en la superficie del agua. El enorme espolón de su vela dorsal, una vez erguido y majestuoso, se ha debilitado. Los colores de su piel, que brillaban en el sol, ahora se ven apagados, cubiertos de marcas de batallas y el desgaste del tiempo. Su cuerpo, una maravilla de la naturaleza, ya no es invencible. El Spinosaurus sabe que este es su último día. El ciclo de la vida continúa, y con él, el paso de los titanes. En la distancia, otros depredadores emergen del bosque, criaturas que alguna vez fueron sus rivales y que ahora han aprendido a sobrevivir en su sombra. El río es su hogar, pero también es el lugar donde su reinado está llegando a su fin. Con un último rugido, el Spinosaurus se adentra en las aguas del río, su figura gigantesca sumergiéndose lentamente. Es un adiós silencioso, un homenaje a todos los que alguna vez lo temieron. El río lo recibe como lo ha hecho siempre, pero esta vez, algo en el agua parece diferente. El Spinosaurus, el cazador de ríos más temido, ha dejado su huella en el mundo, pero ahora, el mundo sigue su curso, sin detenerse. Y así, en la vastedad de la selva y el río, se apaga la última llama de un titán. El Spinosaurus ha desaparecido, dejando solo recuerdos en las aguas que alguna vez dominaron. A lo largo de los milenios, las aguas del río siguieron fluyendo, sin detenerse, y la jungla continuó creciendo, despojándose de los vestigios del pasado. El Spinosaurus, una vez el cazador más temido de los ríos, fue olvidado por muchos. Su nombre se desvaneció con el tiempo, reemplazado por nuevas leyendas, nuevos depredadores, y nuevas criaturas que dominaron las tierras de la prehistoria. Pero en las profundidades del río, donde las sombras de los árboles se encuentran con las aguas turbias, su espíritu nunca desapareció por completo. A veces, los ecos de su rugido aún retumban en la selva, un recordatorio de la grandeza de un titán que una vez reinó en estos territorios.
Los ancestros de aquellos que alguna vez vivieron en la era de los dinosaurios, a través de las excavaciones de restos fósiles y las investigaciones científicas, han descubierto su existencia, desenterrando las huellas de su enorme paso. Los científicos hoy en día se asombran ante el tamaño de sus huesos, ante la perfección de su adaptación al agua, ante su increíble capacidad para sobrevivir. Y mientras estudian los fragmentos de su vida perdida, el Spinosaurus sigue siendo un símbolo de poder y de la lucha por la supervivencia en un mundo salvaje. Y así, el río sigue corriendo. El Spinosaurus puede haber partido, pero su historia permanece grabada en la tierra, en las rocas y en los relatos que los humanos cuentan hoy sobre la era en la que los gigantes caminaban. Cada huella que dejaba en la arena del río se convierte en una sombra que persiste en el recuerdo, un recordatorio de que, aunque los titanes caigan, su legado perdura en el tiempo. El Spinosaurus ya no está, pero la naturaleza nunca olvida a los grandes. Su historia vive en cada rincón de la tierra, eterna y fascinante, como el río que nunca deja de fluir.